Dobrodošli u Kulturni maksimalac, vaš tjedni vodič kroz srce zagrebačke kulture. Podcast koji spaja umjetnost, inspiraciju i zajednicu. Maksimalna doza kulture iz Centra za kulturu Maksimir. U novom izdanju podcasta Kulturni maksimalac pozivamo vas na jedinstvenu proslavu afričke glazbe koja će se održati u parku Oti Berger u subotu 11. srpnja s početkom 18:30 sati. Očekuju vas besplatni nastupi DJ Sheki koja će publiku prvo zagrijati uz Afro House ritmove, a nakon toga slijede nastupi glazbenog sastava Maku Flo Mara u 19 sati i 30 minuta, te kao finale nastup vodeće kenijske pop zvijezde Pokomo Princess. Dakle, kao što smo čuli, nakon DJ Sheki na našu ljetnu pozornicu popiće se trio Aku Flo Mara, uz koje će publika uroniti u egzotične melodije i ritmove Afrike, i to zahvaljujući kamerunskoj pjevačici Octavie Floret Flo i malavijskoj pjevačici Shisomo Makue Maku, a sve to uz klavirsku pratnju Mara Marketa, autora prepoznatljivog suptilnog glazbenog rukopisa. Nimependa mkapendeka, wanasema kuna tumasema noma. Ananifaa mimi, ananipea mahaba kwa wingi. Hanipimi, anonipea yote. Kashaamua kunipenda msimu yote, yeah. Na mimi ashapatu kama kumwa. Hani mimi hapa nduke. Tamu sana mapenzi, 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 ninamjua, ananijua, ananielewa zaidi, ananijua, na nikinuna anatuliza, ananielewa zaidi, anatulia, na mimi, nina mimi, hatuni sana mwana kama pacheni wa shilingi ngake yo siri, siyo siri, kupenda tamu, kuranza we, tamu sana mapenzi, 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 tamu ninamupenda sana, roho inakokoga tulivaya, na mimi panga mimi kaka mwingine, nikiwa na yeye haunipati, na nikiwa na yeye haupati, na nikiwa na yeye it's a party, nikiwa na yeye sikutaki, na nikiwa na yeye sikutaki, yeah. Tamu sana mapenzi, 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 wacha proper design, tamu sana abi, tamu sana mapenzi, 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 Evo, čuli ste nastup ovog trija iz Centra Mladih Ribnjak, a sada vam predstavljamo Pokomo Princess, kenijsku pop zvijezdu koja će prvi puta nastupiti u Hrvatskoj. Pokomo Princess
is a Kenyan artist, a songwriter, recording and a performing artist. And I grew up in the church. And in the church, I was in the church choir as well. And as I grew older, my passion for singing developed. And also, through my life journey, my experiences, my struggles, it made me who I am today. I remember a moment of my life when I was so down, the time that I lost my father. That was the time that I felt that I really lost myself. And at that moment, I was trying to find myself. I was trying to find the peace that has lost inside me. I was trying to find a healing in me. And through this journey and experience, I was able to find myself in the music industry. And bit by bit, time with time, I found this healing. The healing doesn't occur so suddenly, no. You heal slowly by slowly. And later I was able to do my first EP called Centra. Through this EP, I was able to gain popularity, and the album did so well. I do Afropop music, which is blended together with African culture, which creates songs that speaks to the heart, and it promotes love and empower the community as whole. Pokomo Princes pitali smo i što misli o hrvatskoj pop glazbi. Ima li neki izvođači koji se možda sviđaju i može li uopće povući neke paralele s kenijskom glazbenom pop scenom? I think Croatian pop music is unique and rich in cultural identity, and I enjoy learning from different musical styles and traditions. And while Croatian and Africa have different musical backgrounds, both scenes use music to connect people and express their emotions. For me, every cultural exchange is an opportunity to learn, to grow, and embrace the diversity through the music. Shua ambubaki udome kama wi amwana mtangere atsewi amwana mtangere kampangura mwana kamba tsaiko diba kampangura mwana kamba tsaiko angugura mpaka sera kamba tsaiko usije ukawapoka jichocha, kuja upata mwendo ukiupata sineno, usije ukawapoka jichocha. Kampangura mwana kama tsaiko diba, kampangura mwana kama tsaiko angugura mpaka sera kama tsaiko angugura mpaka sera kama tsaiko riba.
Evo čuli smo najnoviji hit Pokomo Princes Caiko, što na jeziku Pokomo plemena znači sreća. No uz afričke ritmove Pokomo Princes priprema nam i jedno malo iznenađenje. My performance will be a special one. It will be a surprise for everyone that will be attending. And I'm preparing a unique cultural experience that is going to blend different influences, including also one Croatian song to create these memorable moments. I invite everyone to come and experience this fresh musical journey, which I believe will be one of my best performances yet. Karibuni sana. It's a desire, New kid, John Pindo. It's kind of love. Big lion. New kid, John Pindo. Loving, deserving. Big lion. New kid, John Pindo. Big
ukicho na pindo. This kind of love, ooh, is a big lion. Ni ukicho na pindo. Ooh, is a big lion. Ni ukicho na pindo. This kind of love, big lion. Ni ukicho na pindo. This kind of love, big lion. Ni ukicho na pindo. Hvala Pokomo Princes na gostovanju u podcastu Kulturni maksimalac, a mi vas još jednom pozivamo da nam se pridružite na manifestaciji Dan Afrike u parku Berger u subotu 11. srpnja od 18:30 sati. Program je razvijen u suradnji s udrugom Africans in Croatia Connect i našim susjedima Cafe Barom School koji će se pobrinuti za osvježenje. Ulaz je slobodan, a više informacija potražite na našoj internetskoj stranici www.skim.hr i društvenim mrežama. Podcast Kulturni maksimalac financiran je sredstvima Gradskog ureda za kulturu i civilno društvo. Sljedeće izdanje Kulturnog maksimalca potražite na našim internetskim stranicama www.skim.hr te na našim kanalima na društvenim mrežama.